Dakwah beliau nè kalambâ' bâdâ sè lèbât kèjhung. Beliau nèka mon la pelengngen, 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 pas moter kèjhung. Nèka speaker bâdâ kanto nèka. Enga', enga' napa? Moter kèjhung lambâ'. Dhâddhi embu' ghulâ lambâ' almarhumah, embu' ghulâ pas ngoca', "Wa', bhindhârâ la moter kèjhung, wa'." Moter kèjhung. Kenapa? Lambâ' kan tadâ', apa lambâ' dangdut kan Ida Laila ro lambâ'. Iyâ, jhâ' ghi' jhâmanna kona, nèng, mon satèya kan lagu-lagu lambâ' kèng makè la dangdut ro kan mendidik, mon satèya kan, wuh, jhâ' cem-macem hamil duluan. Kèjhung. Dhâddhi dakwah beliau itu lèbât kèjhung. Orèng ghi' lebur ngèjhung. Betul. Orèng ghi' lebur ludruk. È kanto nè hiburanna dâri dâjâ ka lao' nè ludruk lambâ'. Dhâddhi lambâ' nèka almarhum lèbât kèjhung. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Sapa bhâi sè neggur engko' ghântar dâna'." Kèjhung lambâ'. Dhâddhi artinya apa? Dakwahnya itu beliau itu ta' pas ngoca', "Haram." Enten. "Naraka!" Bhunten. Bânnè-bânnè sapanèka almarhum. Èpoterrè kèjhung. Nèng ka'dissa' almarhum. Speaker bâdâ ka'dissa'. Dhâddhi orèng menarik, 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 dibudina atèna ka'dissa' atoro', atoro', atoro' dâ' ka almarhum, dibudina sa'na toro', èkeppè' bân almarhum, èajhâri, pas èajhâri aghâma. Begitu caranya almarhum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Sadatina Alawiyyin, para habaib, para masyayikh, para alim, para ulama, para pengasuh pondhuk pesantren, para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Al-Habib Huda bin Ali Al-Bahar beserta dulurèpon Al-Habib Hadi, sè abdhina molja'aghi guru kita bersama Kiai Haji Misra, sè abdhina molja'aghi sadhâjâ kiyaè, sadhâjâ ustad sè alèngghi è pasemowan molja malem arè samangkèn, kong-langkong sè alumni dhâri mosolla ka'dinto tanpa terkecuali. Sè molja panitia penyelenggara haul dhâri hadrat almarhum Kiai Nahrawi Sayuti sareng rajièpon Èbhu Nyai Sayuti Tiba, tor jhughân haul dhâri hadrat almarhum Al-Arif Billah Kiai Haji Syamhadi, tor sadhâjâ sè èyaholèn malem arè mangkèn. Sè molja para aparatur dhisa Jatisari, sè molja para alumni, sadhâjâ santrè aktif, hadirin hadirat, hormat muslimin muslimat, kong-langkong ghuru kaulâ ajunan Kyai Haji Hilmi Mubarak, sè ampon morok kaulâ ajunan malar moghâ dhâddhi èlmo manfaat tor barokah, bân beliau senantiasa diberikan kesehatan, panjang umur, bân malar moghâ to-potona tor trè-santrèna dhâddhi orèng molja. Tadâ' sè bisa èmatorraghin sareng abdhina mènangka mawali pamator angèng talaffuz, "Alhamdulillahi rabbil alamin." Ma sya Allahu kana wa ma lam yasya' lam yakun, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Asabâb takdirèpon Allah, bhâdhân kaulâ Musleh bisa hadir è malem arè mangkèn, walaupun ri'-bâri'ân ampon sempat konfirmasi ta' bisa hadir polè. Para' la du kalè ta' hadir. Sè partama, taon jhungadhâ'ân dân kaulâ ta' hadir, perro' è Dudit. Ècapo' usus buntu. È Dudit bâdâ neng Jember Klinik. Malem samangkèn, keluarga dân kaulâ ampon maso' rumah sakit, bâk abit bâdâ è masakè', konsultasi ka dokter jhughân ka Sorbhâjâ. Pas ghi' buru panèka, dân kaulâ la para' molèya ka Madhurâ, la temmo sara polè. Pola kaulâ yakin barokana almarhum ghuru dân kaulâ, Kè Nahrawi, beliau sehat, pas. Barokana Èbhu Nyai Sayuti Tiba, binè kaulâ insyaallah sehat. Barokana rèng wali Kè Syamhadi, binè kaulâ pas sehat. Amin. Para rabu sè bhâdhân kaulâ molja'aghin, èstona cokop pahya, dân kaulâ ghellâ' berangkat dâri Madhurâ 7.30 pagi, dâpa' ka compon kaka' Haji Saiful ka'dinto jam 4.30. Neng-enneng sakejjhâ' pas abhuka è ka'dissa', pas asawwal bhuka. Marè sapanèka pas nemmo kabhâr ta' patè nyaman dâri Madhurâ. La posang, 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 pas ternyata ka'dinto dân kaulâ ka ka'dinto, ca'èpon ampon bâk stabil. Dhâddhi dân kaulâ niyat mangkèn ka'dinto idkhalus surur. Kaulâ kèng terro mabhunga'a tan-tarètan, terro mabhunga'a ajunan, terro mabhunga'a almarhum. Dân kaulâ samangkèn ka'dinto mabâliyâ èlmona almarhum terro èpadâpa' malem mangkèn pola kalabân barokana ka'dinto, binè dân kaulâ èparèngè sehat. Singkat pamator, sè. Polana langsung amolè ka Madhurâ nèka ghi' ta' terdeb sakalè. Samangkèn, haul panèka para rabu digagas oleh para alumni. Sè ka'dimma alumni ka'dinto mènabi èpol-pakompol. Jhâ' sakèng èpakompol, ka'dinto tempat ka'dinto ta' kèra kabuwâ' mon kèng èpakompola santrèna almarhum. Karna pasèra neng è Jatisari panèka para rabu sè bânnè santrèna almarhum. Mon sè neggu' mik ta' osa tanya'aghi. La segghut mèlo pokol-pokol molaè lambâ'. Pasèra sè bânnè santrèna almarhum? Kaulâ bân ajunan ka'dinto para rabu yang harus dipikir, ponapa kèra-kèra reseppa almarhum ka'dinto para rabu è dhâlem mendidik santrè-santrèna, ma' pas sampè' santrè-santrèna bânnya' dhâddhi tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat. Nompo ka dhisa laèn dhâddhi tokoh masyarakat di luar Jatisari. Bahkan dân kaulâ, dân kaulâ secara pribadi, tapangghi ka'dinto para rabu sareng Abdul. Hadir bâ' Abdul. Nèka è compona è sabâ nè. È ka'dinto para rabu tapangghi bâdâ è Kedungdung. Ternyata beliau juga diorangkan, dhâddhi tokoh juga. Dhâddhi, di dâlem pèkkèran bân dân kaulâ, apa kira-kira kunci suksesnya almarhum ka'dinto? Sampè' mendidik santrè-santrèna ka'dinto akhirnya menjadi orang-orang yang berhasil. Sènga' Mon ghulâ mator berhasil bânnè urusan dhunnya. Tapè urusan akhèrat. Karna mon urusan dhunnya ghellâ' non, tarètan. Mon urusan dhunnya, orèng nèka mon parappa'na bânnya' dhunnyana bânnya' tamoyya. Tadâ' dhunnyana èlang ghântong sèttong tamoyya. Jhâ' ghuru sè namoy bânnè kaangghuy ponapa? Kèng terro pèssèna. Lerres napa bhunten? Mon bâdâ orèng ka'dinto èkoca' kunci kasuksesanna kèng karna bâdâ jabatan. È bâkto dhâddhi pejabat sè ta' ambu tamoy dâteng, ondur dâteng can rèng Madhurâ. Kèng sella jabatanna tadâ', èlang makè moy tamoyya. Bahkan bâdâ sè cè' miris dalam pikiran kita, bânnè namong tamoyya sè èlang. Èlang bânnya' dhunnyana. Tapè para rabu mènabi ka'dinto, nalèkana santrè sè bâdâ è ka'dinto, ka'dinto èpastè sareng Allah kaangghuy punya tugas al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar. Marènta kabhâghusân, nyegghâ dâri kamongkaran, menjadi penyelesai masalah, bukan menjadi sumber masalah. Menjadi penyembuh penyakit, bukan menjadi sumber penyakit. Ka'dinto berarti kiyaèna, ustadda, pendidikan, murabbina adalah murabbi yang memang betul-betul luar biasa di hadapan Allah. Kaulâ yakin, almarhum ka'dinto orèng sè paraddhu ka Allah. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng paraddhu nèka bânnè kèng keramat. Orèng paraddhu nèka bânnè kèng orèng masyhur. Orèng paraddhu ka'dinto bânnè kèng orèng viral. Viral nèka ghâmpang mangkèn. Carana ghâmpang, sampèyan mon terro viral la. Bukka' TikTok la bânta kadhibi'. La aghâbây sampèyan konten. La ta' osa abit-abit 5 mennit. La cap-acam nyeracam. Nèka dhâng-kadhâng para rabu bisa dhâddhi viral kèya. Lerres napa bhunten? Tapè ghellâ' non nyo'on sapora, bânnya' orèng viral sè bâdâ è bhumè ternyata è langngè' ta' viral. Kam min masyhurin fil ardi majhulin fis sama. Bânnya' orèng-orèng nèka viral, masyhur nèng è bhumè, tapè ternyata è langngè' ta' viral. Tapè ternyata, wa kam min majhulin fil ardi masyhurin fis sama. Bânnya' sè ta' viral nèng è bhumè, tidak dikenal oleh siapa-siapa, tapi ternyata di langit ka'dinto viral. Conto pasèra? Ya almarhum. Ta' viral almarhum nèka, ta' terkenal, bukan kiai besar, betul? Bânnè kiai besar. Tapi ternyata para rabu sè bâdân kaulâ molja'aghi dibesarkan oleh bukti-bukti, termasuk dân kaulâ para rabu Musleh panèka adalah alumni sè tao alif ba ta sa sambi tampèlèng. Alif ba ta sa sambi tampèlèng. Mon lambâ' huruf hijaiyah para' sabulânna. Ghulâ sè pas bâdâ ngèn istilah yakadul barqu sè ta' lem ghâ-ongghâ, ghi ghulâ nè. Ghulâ sè apidato malolo yakadul barqu sè ta' lem ghâ-ongghâ, ghulâ bânnè abhânta rèng laèn, abhânta ghulâ. Betul. Bân ghulâ terus terang, ghulâ mangkèn mokka'a rahasia ka sampèyan. Mon polana dhika bânnè rahasia pribadi, rahasia umum. Ghulâ ghi' ta' toman hatam ngajhi ka kanto. Mon ca-kanca sè laèn la hatam can 30 juz. Ghulâ ta' toman hatam. Jhâ' nèka ta' hatam ghulâ apidato, mon hatam pas wali ngara. Ya ghâllu ra. Ya ghâllu, ghâllu. Ya ghâllu, dâri sakèng hebatta ghuru kaulâ, na. Dâri sakèng hebatta ghuru kita, Kè Suyuti panèka. Jhâ' ghulâ ta' hatam mangkèn la apidato. Ta' hatam Qur'an ghulâ. Mangkèn la èparcajâ soro apidato. Mon pas hatam dâ' remma, ghâllu ra ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Èngghi. Nah, mangkèn ghulâ mangkèn nèka ingin membuka memori polè. Memori kita yang pernah mengaji langghâr nèka. Nèka langghâr nèka. Nèka langghâr. È lao' nèka bâdâ jeddhingnga. Ghulâ ghi' enga'. Bâdâ ghi'. Wah, kèrè, ta' èbuwâng, jâ'. È lao'na bâdâ jeddhingnga. Lambâ' ghi' segghut asikatan bânnè Pepsodent, Betadine. Ngangghuy bâta. Èro'-koro' sanèka mèra, pas èpasanèka'aghi. Nèka è lao'na nèka. Èngghi, è ka'issa ghuru lambâ', è dhi bârâ'na dâlem ka'dissa lambâ', ta' onèng jhâ' tempat napa. Ghânèka ta' onèng, ta' onèng, onèng, nèng onèng, la bâdâ è ka'dissa bhindhârâ. Pas ghulâ ghi' cè'èngan mènabi os-maosan nèka neng Yampèr panèka. Ètemmo kabbhi, èthar-cènthar kabbhi. Bâkkèlla panèka para rabu, sadhâjâ sè hadir panèka bâkkèlla bâdâ santrè-santrè seppo è ka'dinto. Nèka pondhukka bâdâ è kanto nèka lambâ'. Èngghi, bâdâ kamarra Ba Sarkam nèka. Èngghi. Bâdâ Ba Miskaro polè dâmma la. Aro cè' latèna lambâ' mon morok. Adâ' è dâmma, yâ. Èngghi lambâ', wo, èngghi. Huh, ampon, nèng. Yuk, kita buka memori lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama, napa beliau nèka ma' pas hebat? Santri-santrinya hebat. Aponapa para rabu beliau nèka ma' pas bisa mendidik sukses? Satu, beliau itu istiqomah. Mangkana sampè' bâdâ maqalah para rabu, "Utlubil istiqamah wa la tatlubil karamah, fa innal istiqamah turitsul karamah." Mayu bân mon nyarèya jhâ' nyarè mat-karamat rowa, nyarè istiqomah bhâi, karna istiqomah rèya bhâkal matorona karamat. Mangkèn nèka bânnya' orèng dâ-nyalèndâ, terro nyalèndâ panèka, terro bisa ngabbher, terro bisa panèka. Nèka sampèyan dina makè la ta' tao ngabbher. Bâdâ kèyaè can dhimèn ka'dinto para rabu orèng sufi. Ada orang yang bilang begini, "Kiai, itu ada orang yang hebat." "Di mana?" "Di situ." "Apa kehebatannya?" "Bisa terbang, Kiai." Pas kèyaèna adhâbu, "Jangan kau pernah terkagum-kagum kepada orang yang bisa terbang, karena lebih dahulu burung daripada dia." Ngadâ'ân mano' mon ghun masalah ngabbher. "Oh, itu bukan hanya bisa terbang, Kiai. Bisa apa? Bisa berjalan di atas air," kowa. Pangoca', "Jangan kau kagum, jangan kau takjub kepada orang yang bisa berjalan di atas air. Masih lebih dahulu ikan." Jhuko' sè bâdâ è tasè' ghuru ngadâ'ân. Saktèyan jhuko' bi' ghulâ bân sampèyan. Mon ghulâ bân sampèyan masa' saktè. Jhâ' matadâ' sè saktè. Jhuko' èghuring malolo. Bhender. Mangkana, mon orèng nyarè èlmo ka'dinto ca'èpon sè nyapora'aghi kodhu al-hitan fil bahr. Dhâddhi sampè' jhuko' sè bâdâ neng è tasè' adu'a'aghin ka orèng sè nyarè èlmo. Èdu'a'aghin, sè adu'a èghuring. Allahumma shalli ala Muhammad. Istiqomah. Mangkana lambâ' bâdâ sahabat nyamana Abi Amrin, bâdâ sè adhâbu Abi Amrah. Nèka para rabu mator, "Nabi, katakan kepada saya tentang sesuatu dalam Islam. Saya tidak akan mungkin bertanya lagi kepada selain dirimu. Berri' sango abdhina." Dhâbuna Kèyaè Hilmi ghi' bhuru, "Berri' wasiyat abdhina. Berri' sango abdhina." Apa kata Nabi? Ternyata wasiyatnya cuma dua. Apa kata beliau? "Qul amantu billah tsumma istaqim." Katakan, "Saya beriman kepada Allah, tsumma istaqim." Maka kemudian kamu istiqomah dalam iman itu. Jadi istiqomah, makko. Karena ghellâ' nyo'on sapora. Keimanan ka'dinto para rabu yazid wa yanqus. Bisa bertambah dan bisa berkurang. Bahkan ada yang dianggap tidak beriman. Sampai Nabi Muhammad ka'dinto menjelaskan, "Wallahi la yu'minu, wallahi la yu'minu." Demi Allah tidak beriman, demi Allah tidak beriman. "Man ya Rasulullah? Siapa itu yang tidak beriman?" "Man la ya'manu jaruhu bawa'iqahu." Adalah orang yang tetangganya ta' èpanyaman neng-enneng dari kejahatannya. Bahkan agak tegas Nabi Muhammad menjelaskan, "La yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, wa la yasriqu sariqu hina yasriq wa huwa mu'min." Orang yang ketika berzina itu imannya ndak ada. Orang yang ketika mencuri itu imannya tidak ada. Jadi iman itu bisa tak ada. Bâdâ iman itu tèngghi, kadhung tèngghi, tasbih korang. Sè 100 ro korang. Aro parappa'na cè' tèngghina. Lepas abhâjângnga malolo. Tarawiyan cora' korang. Dâri korang adâlâ lopot. Ma' ètemmo jhâ' lopot. Marè sobbhu pas abhâjâng sonnat du raka'at. Pas ètanya'aghi, "Ma' bhâjâng sonnat du raka'at marèn sobbhu?" Pong-pong kenceng. Ghânèka nyamana ta' langkong, ghânèka nyamana ikhlas kèng ta' bhendher. Dhâddhi, ikhlas nèka kodhu bhendher, bhendher kodhu ikhlas. Dhâddhi, bâdâ duwâ', ikhlas kodhu bhendher, bhendher kodhu ikhlas. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng para rabu bhendher tapè ta' ikhlas, nilaina korang. Bâdâ orèng para rabu bhendher kèng ta' ikhlas, nilaina juga korang. Kèng mon bâdâ orèng ikhlas kèng ta' bhendher, bânnè ghun korang, ya ta' ètarèma. "Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu." Bân-sabbhân orèng sè ibadah tanpa èdhâsarè èlmo, maka ibadana jârèya ètolak, mangkana è ka'dinto molè lambâ', ètètè ghântong sèttong, "Nawaitu shauma ghadin," èbâlâi. "Usolli fardhadh dhuhri," sala, pacenthar. Lambâ'. Satèya jhâ' macenthar bân-sarombân, maso' ka polsek Jenggawah. Mon ta' èpamondhuk, ya. Mangkèn nèka wali santri das-cerdas. Dhâri cerdas samakè ghuruna ètuntut. Betul? Sekarang ini guru itu bagai makan buah simalakama, maju kena, mundur kena. Maju, èpategghes, para rabu, èpategghes, maju. Palang bâbâ. Mundur ta' èdidik, rosak, kan rèpot. Èbâdâ remma, mon jhâ'ân sè pasra. Tolong ka'dinto didikaghin, sènga' ka'dinto, bânnè ghun ajhârin sènga' ghi', nèka pangabdi. Sè nèka mon lambâ'. Tapi sekarang apa yang terjadi? Sekarang yang terjadi satu, apa? Ta' tarèma mon na' potona terro èpalorosa. Padahal para rabu èpasakola, èpamondhuk, èpangajhi, na' potona mal èdidik. Dididik itu artinya apa? Artinya ditanamkan disiplin. Lah, penanaman disiplin nèka kanto. Almarhum. Disiplin. Luar biasa. Ghulâ bân sampèyan mandhâr istiqomah. Mandhâr bisa'a. Ghulâ sampè' samangkèn, alhamdulillah, ta' lulus. Ta' lem istiqomah. Jit-ngejjit, ro. Mon parappa'na kasossa'an, wiridda malolo. Mon parappa'na tadâ' sossa, èlang bân bi-tasbina. Padâ. Sakalangkong. Apa kata Allah dalam Al-Quran? "Mereka datang kepadaku di kala dalam keadaan musibah, tapi ketika musibah Aku cabut, dia lewat begitu saja, seakan-akan dia tidak pernah tertimpa oleh musibah." Bânnya' mangkèn panèka. Padahal mon abâ' ka'dinto ca'èpon, mon terro sèpa'a, "Ta'arraf ilallah fir rakha, ya'rifka fis syiddah." Kennal empèyan ka Allah, masemma' ka Allah, mon parappa'na tadâ' masalah. Dhâggi' empèyan mon bâdâ masalah, Allah yang akan turun tangan. Karena terus terang, mon parappa'na bâdâ musibah, para rabu, ta' patè konsentrasi. Makè awirid aca'-lonca'. Pangara maca'a sholawat teppa' ka Ayat Kursi mon mangkèn. Ghuli molaè ghellâ' ca'-lonca' ta' ètemmo bâca'anna. Bher-ngabbher ta' ètemmo dhâbâna. Mangkana ghi' bhuru, nalèkana bâdâ orèng panyapa ghulâ, ghulâ ta' patè konsen. Kadhâng abhânta ghuru, kadhâng èjâwâb bân ghulâ ta' patè konsen. Anapa? Èkassa. Enga' ka sè dhâjâna tasè'. Duh, la ngètèk, yu. Karena memang wanita itu separuh jiwa laki-laki. Ada. Mula teppa' ka bab satèya, hui, ko. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâri istiqomana almarhum nèka, ghulâ ghi' cè' ènga'. Malaman almarhum nèka dâ' polè, Fatihah. Ghellâ' non, ghellâ' non, saporana. Nèka mon santrè kanto onèng. Mon bânnè santrè kanto ta' onèng, mon ta' kajâpo. Nèka èbukka' sampèyan. Maaf, maaf, kan dâ' rambut almarhum. Kan nèka, kan? Dâ' rambut. È tembok ghuru dâlâ lampet sè sanèka. Al-Fatihatu ila hadratin Nabi, sè sanèka ghuru. Enga' sampèyan, enga'. Èngghi. Sampè' bâdâ dhâbu, "Fatihah èyatorraghiyâ dâ' ka para wali tana Jhâbâ, tana Madhurâ." Bâdâ sè nèka. Èngghi. Ghulâ ghi' cè' ènga'. È-Fatihah èghântong sèttong. Ghulâ mèkkèr, "Yâ, jhâ' Fatihah nè. Èssèna Qur'an sè 30 juz kan bâdâ nèng Fatihah." Dhâddhi jadwal amalla beliau almarhum nèka Fatihah. Madhurâ adâ' Arab-Arab cè' tèngghina rowa, Madhurâ èkèdhing, èkèdhing jhâ' Madhurâ. Dhâddhi mon bâdâ napa, ghuru bâdâ bârbâ, ghuru Fatihaen. Fatihaen. Mon samangkèn, huh, malar. Jhâ' sè lakè' la ta' Fatihah ka sè binè', sè binè' la ta' Fatihah ka sè lakè'. Sè bâdâ mangkèn nèka, Pak, kadhâng rèng towana la ta' Fatihah ka na' potona. San la bhender sèra sè èsala'aghi? Ghuruna. Sè lucu napa? Bânnè ghun Fatihah sè kaloppaè. Nomerra ana'na jhâ' nomer bârâmpa la kaloppaè. Ana' nomer bârâmpa, ro? Tao, iyâ. Padahal ana' nèng tello'. Wah, mon kèng bâdâ pottra sampè' 14, 15, bâdâ sè 21, bâdâ 22, maso' akal makè kaloppa'anna. Tapè mon ghun tello' pas kaloppaèn, ta' pasara ghâllu. Fatihaen. Nabi almarhum begitu. Mangkana almarhum ka'dinto pottrana kan sèttong. Almarhum nèka pottrana bânnè sèttong, bârâmpa? Èbuwân. Betul? Pottrana almarhum nèka èbuwân. Ghândhi' ghulâ bhâi pottrana almarhum 2.500. Bâ morèd ghulâ. Santrè ghulâ kan 2.500. Berarti kan pottrana almarhum, ghi. Pottrana Kè Suyuti. Pottrana Kè Nahrawi. Dhâddhi napa sè èbâca kassa' maso' ka astana almarhum. Napa sè èkalako ghulâ, ka bârâ', ka tèmor, ka dâjâ, ka lao', morok, karna ghulâ asalla dâri ghuru ngajhi kanto. Èngghi maso' ka almarhum. Santrè ghulâ, anggota istighasah ghulâ, anggota pangajhiyânna ghulâ saèbuwân, maso' ka almarhum, dhâddhi pottrana almarhum aèbuwân. Dâri ghulâ, dâri Kè Misra. Wa' pompong bâdâ. Ghâlluna. Dâri Kè Munir. Kè Munir Kemuning, bânnè. Bintara Munir. Abana Lutfi, majhâdhi'in ghulâ. Kan alumni kanto kèya. Sanapa sè noro' Dirosati? Ghâllu ra. Bukan èngghi, ya. Sanapa sè noro' Dirosati? Sè pas tao Qur'an dâri beliau, dâri almarhum. Aèbuwân. Bahkan sampè' ka Papua para rabu. Maso' polè Kè Suyuti. Alhamdulillah, kajhâ' cè' barokana almarhum. Ya, mon almarhum nèka ghâllu, nèng. Mènabi makè ta' èyaholna ghuru la salamet sowarghâ ghuru. Jhâ' rèng ngahol nèka bânnè kèng mellè almarhum salamet, kèng abâ' sè terro barokana almarhum. Bhender? Mangkana empèyan ghâri makè la nyombhâng embi' bâbârâmpa. Nyombhâng sapè sakèyan, nyombhâng pèssè sakèyan. Ghâruwa bânnè kaangghuy almarhum, kaangghuy sampèyan. Karna panèka tampessna pagghun ka sampèyan bânnè ka almarhum. Mon almarhum, abbhu, can rèng compo', tobu èko. Tobu rè la bânnya' ghâllu. Ya, mon polana para rabu jhân tèngghi, jhân tèngghi dârâjhât. Ya, pola ghu'-lagghu' abâ' san la matè, ghu'-lagghu' pas èpanggil bân almarhum. Amin. Èpanggil bân almarhum, pas padâ salamet, alhamdulillah. Pas sèra mangkèn, sèra sè nerrossaghi kanto. Sè mor, abbhu, Al-Mukarram. Nèka senior ghulâ nèka. Alhamdulillah, Ustaz Wahid. Alhamdulillah. Adhu, anèka. Ustaz Wahid, nèka para rabu. Nèka terros, nèka ollè barokah terros tambu sakalè ghânèka. Huh, kajhâ' ghâghâ para rabu. Alhamdulillah. Nah, empèyan mangkèn dâ' remma. Torè nèka odi'in terros sabbhân taon. Siap? Siap, èngghi terros. Empèyan mon ghi' bhutoa ka ghulâ, ya mayu. Iyâ, jhâ' rèng la santrèn lagi masa' pas tandhâ'â. Èngghi mon ghi' bhutoa, torè. Mon ghun dhâddhi dhâghâng jhâmo nga' rèya ra. Èngghi, alhamdulillah. Anapa nyaman? Nèka berarti ghulâ mabâliyâ èlmo sè èparèngè almarhum, ghulâ pabâliyâ polè malem arè mangkèn. Malar moghâ untuk kehadiran saya berikutnya tidak dalam keadaan mendapat musibah, tapè ghulâ dalam kabâdâ'ân bhunga bân la'-ghellâ'ân. Bisa maksimal. Ollè bârâmpa mennit? Hah? Ollè 30 mennit? Alhamdulillah. Bisa kèya kok sampè' 30 mennit. Dan ghulâ dâri salbuta cora' 20 mennit. Lanjut. Sih, ayo. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sapa'an sè kèco' wa-buwâna bân engko' lambâ' dina'an, dâ. Aduh, ya Allah. Iyâ, è dinna', yâ, dinna' lambâ'. Ghi' bâdâ'ân ca-kanca ghulâ, Hosnan sapa'an, bâdâ. Bâdâ dimma Hosnan, dhu? Èngghi, bânnya' ca-kanca ghulâ kantowan nèka, bâgiyân kanca paghuluran, bâgiyân sè sellangan, enga' sè amaèn ngè'-rengngè'an lambâ'. Wah, bâdâ Osman sapa'an, dhu. Maèn ngè'-rengngè'an, dhu. Adhu, koko èpatompes ka kabbhi. Alhamdulillah, mon terro ngabâs jin, jân sarong èpakattas. Pas ècandhek bu kana'-kana', pas èkaka, adhu la abângkang. Iyâ bânnè jinna sè peddhâng. Allah. Tellorra jinna sè peddhâng. Mon enga' ka lambâ', bhulènger ongghu ta' iyâ. Allah, pelka', pelka', pelka' bi' ghulâ èajhâk na'-kana'. Anapa? Ngèco' nyèyor emba. Tapè jhâ' rèng tang emba, kè. Wah, neng dissa'. Pelengngen, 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 ngèco' dârâna emba. Neng è sellèp, ghulâ sè ngajhâk. Abbhu, para' èpatappor bân emba lambâ'. Meller ghulâ, ya Allah, dârâ sapora. Dârâ sapora. Alhamdulillah, Pak Sohib kana. Alhamdulillah, sè èobbhâr ghudhângnga bi' ko' dinna' rèya. Dâ' remma la. Pa' Lipa, Bu Lipa. Saporana nè, sè èobbhâr ghudhâng bi' ghulâ nèka kanto nèka. Meller-meller sara ghulâ. Ma' pas dhâddhi kèyaè. Jhâ' meller talèbât ghulâ. Mon ta' kèng barokah Kè Sayuti, Kè Nahrawi, ta' bisa para rabu. Ta' bisa. Adhu, jhâ' meller talèbât ghulâ. Ya Allah. Wes, lanjut. Nomor dua, anapa almarhum nèka ma' sukses? Karena dakwah beliau ka'dinto bukan memukul, tapi dakwah beliau ka'dinto merangkul. Kenapa saya bilang seperti itu? Ghulâ ghi' cè' engan lambâ'. Dakwah beliau nèka lambâ' bâdâ sè lèbât kèjhung. Beliau nèka mon pelengngen, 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 pas moter kèjhung. Nèka speaker bâdâ kanto nèka. Enga', enga' napa? Moter kèjhung lambâ'. Dhâddhi embu' ghulâ lambâ' almarhumah. Embu' ghulâ pas ngoca', "Wa', bhindhârâ la moter kèjhung, Wa'." Moter kèjhung. Kenapa? Lambâ' kan tadâ', apa lambâ' dangdut kan èdâlâi laro lambâ'. Iyâ, jhâ' ghi' jhâmanna kona, nèng. Mon satèya kan lagu-lagu lambâ' kèng makè la dangdut ro kan mendidik, mon satèya kan, wuh, jhâ' cem-macem hamil duluan. Kèjhung. Dhâddhi dakwah beliau itu lèbât kèjhung. Orèng ghi' lebur ngèjhung. Betul. Orèng ghi' lebur ludruk. È kanto nè hiburanna dâri dâjâ ka laonè ludruk lambâ'. Dhâddhi lambâ' nèka almarhum lèbât kèjhung. Dhâddhi mon bâdâ orèng pas ngoca', "Sapa bhâi sè neggur engko' ghântar dâna'." Kèjhung lambâ'. Dhâddhi artinya apa? Dakwahnya itu beliau itu ta' pas ngoca', "Haram." Enten. "Naraka!" Bhunten. Bânnè-bânnè sapanèka almarhum. Èpoterrè kèjhung. Nèng ka'dissa' almarhum. Speaker bâdâ ka'dissa'. Dhâddhi orèng menarik, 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 dibudina atèna ka'dissa' atoro', atoro', atoro' dâ' ka almarhum, dibudina sana toro', èkeppè' bân almarhum, èajhâri, pas èajhâri aghâma. Begitu caranya almarhum. Lah, Wali Songo kan sanèka, lah. Terutama ada dua tokoh yang sangat luar biasa. Pasèra ka'dinto? Èngghi ka'dinto Kanjeng Sunan Kalijogo. Kanjeng Sunan Kalijogo ka'dinto kan berguru kepada Sunan Bonang. Dhâddhi beliau ka'dinto berguru kepada Sunan Bonang. Lah, Kanjeng Sunan Kalijogo ka'dinto saka'dinto. Dhâddhi kemudian ketika mereka-mereka itu sè bur-lebur ka tabbhuwân-tabbhuwân, ètabbhuwin. Maka kemudian dirangkul. Setelah dirangkul, baru kemudian dipateppa' tauhidda. Lah, almarhum ghulâ ngabâs sapanèka, Kè Nahrawi, Kè Suyuti, sapanèka carana. Ghulâ lambâ' sempat, ya, jhâ' rèng ghi' kènè', ghi. Ghi' kènè' ghulâ sempat, ma' pas nyettel kèjhung, ma' bânnè nasida rèya. Kan mon lambâ' kan mon bâdâ nasida rèya, ghuru kan berarti la bâdâ parlo. Enga' sampèyan lagu nasida rèya, ta' enga'? Wah, ghi' na'-kana' kabbhi rèya. Arèya zaman now. Aro'ot. Bâgiyân wattowan, no. Arè para' out lagi, yâ la. Pakè out, OLD. Yang di budina OLD, OLD pas di budina out. Arè para' tadâ' lagi, yâ, para' noro' almarhum ghi, yâ, rata ghun. Nèka mon nèka zaman now, kita ta' tao rèya. Mon sè zaman old tao. Nasi Daria lambâ' ghi' cè' enga'an bhâi tèngghi, bhender, yâ? Èngghi, kan? Di bumi ada matahari, kan bâdâ sè sanèka nèka, èngghi. Adhu. Dhâddhi ghi' bhuru tao, ra. Wis. Para rabu. Tapè lagunya mendidik. Bilâ bâdâ kassa', lambâ' ka'dinto, bilâ bâdâ nasi Daria, nèka berarti bâdâ rèng nyambelli, pon. Berarti bâdâ parlo. Jhâ' la acara muslimatan, jhâ' la acara nèka. Mon speaker ghuru lambâ' acara rajâ, mon mangkèn sound. Jhâ' rajâ. Napa polè dhâbuna kèyaè ghi' bhuru mangkèn bâdâ sound nyamana sound horeg. Sound horeg, ghâghâ' ghuru dar, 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 dar. Ka kopèng kèng para' èlang ngedheng-gendheng. Èngghi kan, mon? Mon lambâ' bânnè sound ngangghuy speaker. Kèng speaker sè bâdâ è ka'dinto nèka, napa kèng jhâdduwânna almarhum, ghi? Bilâ èsettèl ka ka'dinto nèka, makè kapontang è kèdhing. Makè ka Seruni è kèdhing. Ka Dharungan è kèdhing. Nèka, dhu speaker, dhu, iyâ, jhâ' lè speaker lambâ'. Dhâddhi mon almarhum ka'dinto nyettèl kèjhung, è kaman-kaman è kèdhing. Sampè' dhâddhi apa, deh? Seperti identitas gitu. Neng dhâlemma Kè Nahrawi, ro. Ya, ini, neng dhâlemma Kè Nahrawi, gitu. Jadi begitu. Akhir almarhum ini datang, datang. Dan akhirnya almarhum itu bukan hanya ngajar, tapi bermanfaat kepada manusia dalam seluruh urusan apa saja. Orang-orang curhatnya kepada almarhum. Lah nèka sè èkoca' khairun nas anfa'uhum linnas. Dhâddhi palèng bhâghussa manossa dhâbuna Kanjeng Nabi, anfa'uhum linnas, orèng sè bisa amanfaat dâ' ka manossa sè laèn. Bukan a'lamun nas. Dhâddhi khairun nas bukan a'lamun nas. Dhâddhi paling baiknya manusia bukan orang yang paling alimnya manusia, tapi khairun nas anfa'uhum linnas. Paling baiknya manusia itu adalah orang yang paling bermanfaat bagi manusia yang lain. Buktinya, sakabbhiyânna masalah pastè mator ka almarhum. Pas èkoca', "Mandhi mon bhidhârâ Nahrawi kowa." Bhender, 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 ghi. Urusan apèsa'a, tako' apèsa'a, abâli polè, mator. Urusan kaèlangan, oh, mator. Lambâ' nangghâ'â parlo malè ta' ojhân, mator. Kèng ghulâ ngèdhing, ngèdhing lem kopèng nèka, cè' ngèdhingnga ghulâ, ghulâ jhâ' ghi' bârâs pangghâliyân nèka. Pèkkèran ghulâ ghi' bârâs. Dhâddhi almarhum, duwâna nèka sè palèng mandhi mon can ghulâ. Dâ' polè, Fatihah. Fatihah, tuh. Dhâlân-dhâlânna almarhum nèka, sampè' samangkèn. Ta' onèng, mènabi santrè-santrè seppo akadhi Ki Misra, pola ollè bocoran-bocoran ilmu-ilmu hikmah dari beliau. Wallahu a'lam, ghulâ ta' onèng, bhunten. Kèng tapè sapaonèngnga ghulâ, èngghi ka'dinto almarhum ka'dinto lèbât Fatihah. Nah, berarti kesimpulan, kesimpulan nèka, kesimpulan. Ghulâ bân sampèyan nèka makè mangkèn parappa'na ta' morok. Ca' kasarra la bânnè dhâddhi bhindhârâ, bânnè dhâddhi kèyaè. Tapè mon abâ' terro dhâddhi orèng maraddhu ka Allah, bismillah, dhâddhi orèng sè amanfaat ka orèng laèn. Dhâddhi orèng sè amanfaat ka orèng laèn. Bâdâ tanaga, bâgi tanagana. Bâdâ pèssè, bâgi pèssèna. Bâdâ jabatan, jabatna bâgi. Sèttong conto napa? Pejabat nèka kadhâng bisa menyelesaikan masalah yang tidak bisa diselesaikan oleh tokoh agama. Conto sanèka. Bâdâ tempat para rabu, tempat mesum. Tokoh agama pagghun apidato, itu haram. Akan mendatangkan musibah. Ta' kèra totop, kan? Kèng mon pamarènta pas tanda tangan, totop, totop, Pak. Bhender, bhender. Jadi, apa yang tidak bisa dilaksanakan, tidak bisa diselesaikan oleh tokoh agama, bisa diselesaikan oleh pemerintah. Mangkana jâèpon antara agama, tokoh agama, dan pemerintah ka'dinto adalah saudara kembar. Al-mulku wad-din tau'amani. Pejabat, kekuasaan, dan agama itu adalah dua saudara kembar. Ad-dinu aslun. Agama itu adalah pondasi. Jadi pondasi nèka. Wal mulku harisun. pejabat di kekuasaan ya adalah yang menjaga. Dhâddhi mon pas kerja sama antara pejabat dan tokoh agama, aman. Enga' mangkèn dhika. Anapa ghulâ bân sampèyan ma' bisa mabâdâ pangajiân? Tokoh agama, ya Kholil. Kerja sama. Bân sèra? Bân tokoh. Tokoh sèra? Bân pejabat. Nèka mon ta' èyèdhinè bân Pa' Tèngghi, ta' kèra dhâddhi rèya. Mala pola, ya. Dhâddhi pas ngoca', "Ndak boleh." Pas ngonjhângaghi dâri polsek, ta' pas lobâr. Enga' lambâ' empèyan pangajiân-pangajiân sè bâgiyân po-seppo. Malarat lambâ', mon mangkèn, masyaallah. Mon lambâ' pangajiân nèka è budi, ghun èdiri ghâlândhiri sampèr. Èdiri ghâlândhiri sampèr. Mon lambâ', mon nangghâ' parkabinan lambâ' bânnè napa? Bân anapa ghuru? Hiasna napa? Kan ghedhâng. Bhender. Mon samangkèn, alhamdulillah, nèng, ta' osa nolès. La temmo aghuli dhibi' ya è budi. Ghulâ anganga noro' anganga. Ghulâ akèkèp la noro' akèkèp, wa è budi. La, wa. Ternyata dari saking hebatnya ilmu pengetahuan dan teknologi, ghulâ abhânta è ka'dinto, nèka bisa dinikmati oleh seluruh dunia. Nèka kan siaran langsung. Oh. Live streaming. Live streaming. Nèka ghi' sè bâbâ ghi' siaran langsung nèng è TikTok. Raja Jenewa apa nyama? Raja Jenewa. Jenewa rè bânnè luar negeri, Jenggawa. Jenggawa. Nèka Raja Jenewa. Nèka bârâmpan. Siaran langsung. Nèka siaran langsung. Nèka hebat, ta'? Mon lambâ'. Tadâ', kèng ta' langkong nèka lambâ' makè la tadâ' siaran langsung. Ghulâ carèta ghi. Bâdâ carèta lambâ', bâdâ kèyaè walina Allah nèng è tana Madhurâ, Pamekasan, asmana almarhum Raden Kèyaè Haji Abdul Majid bin Abdul Hamid. Nèka Banyuanyar kemudian merintis pondhuk nèng Pondok Pesantren Mambaul Ulum Bata-Bata. Kè Abdul Majid nèka lambâ' mon kadhung moroka makè jâ ta' bâjâ, makè lem-malem jâèpon. Empèyan onèng ka anona nyèyor ghâruwa, napa seppet, ghi? Seppet ka'dissa' jâèpon, seppet ka'dissa'. Dhâddhi pèra' ghun èobbhâr sapanèka, jân. Ghâruwa ma' pas ngataowè kabbhi makè santrèna. Jhâ' seppet. Jhâ' nèka lampu dulâ tèra' kadhâ' nèka mon sè bâdâ è teng-petteng rowa ta' ètemmo jhâ' makè yom-sèyom. Yâ ghâllu ra, ghâllu ra. Yâ kan padâ ta' tao kèya, kè. Nèka seppet. Seppet. Jâèpon sowarana almarhum ka'ènto Kè Abdul Majid ka'dinto, tabâta ka'ènto. Kè Abdul Majid ka'ènto tu sowarana ka'ènto. Laonan jâèpon. Kadhâng santrèna ta' mèreng, kèng marè la dâpa' ka pondhuk, pas ngartè, ko. Maya, ollè dimma jârèya. Musleh dâlâ ngangghuy son. Santa' ya dâlâ. Sowara dâlâ dâpa' ka kassa'. Anèka marèna molè. Ro-karo jhâ' ngartè. Bhender? Palèng pas ngoca' marèna. Rabu Kè Muslim. Wah, iyâ, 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 iyâ. Apidato, wah, pidato, Kè. Apa sè ècarèta'aghi? Sè tampèlèng bhindhârâ ro, napa? Sè tokol bân bhindhârâ ro. Iyâ, jhâ' rèng jhât meller mos, ro. Yâ tao, ma' pas dhâddhi kèyaè, jhâ' meller katorowan lambâ'. Terro acarèta. Èssèna dhi' ghulâ la dâ' sakalè. Sè kapidato ghulâ ngocol hadis, ngocol ayat Qur'an. Dâ' sakalè. Ècapo' napa? Meller lakar mos lambâ'. Apa sè ta' èpatoron? Ompama sapanèka. Jadi begitu. Nah, almarhum Raden Kiai Haji Abdul Majid tabâta ka'dinto para rabu. Masya Allah. Ka'dinto sè pon sowarana makè ta' dâpa' ka santrè. Santrè rowa sè pas ngartè, jâ. Mon ghulâ bân sampèyan pas sowara, torè, dhi' ghulâ patè'è sonna pas ta', ghulâ ta' dâpa' sowarana ka sampèyan. Insya Allah sampèyan ngèddhâ kabbhi. Mayu makè taro'na sapè limusin. Mon, napa polè empèyan mencurigakan mangkèn, ma' ta' ngèddhâ, jhâ' empèyan la adâ rabu-abu. Bâri' la ngakan saarè. Pinda roma, pinda roma, ngakan polè, pinda roma, ngakan polè, pinda roma, ngakan polè. Bhender. Mon lambâ' pinda roma ngakan, aman. Anapa? Adhârâ', kè. Jhâ' adhârâ' marè ngakan kanto, ngakan ka kassa polè, toron, pon. Mon mangkèn jhâ' sepeda motoran. Bân bâdâ roma ngakan, bân bâdâ roma ngakan, tompes, Pak. Adhârâ bu-abu. Enga' ghellâ' ngakan polè. Napa polè mangkèn sampèyan niat qadhaan lillahi ta'ala. Sabulân la ta' ngakan sakalè. Samangkèn pas èwadhâ, wo, pas ros-toros. Ah, èdingngaghi, mon tabu' la kennyang, pastè awai. Awai. Anapa? Kokos sè bâdâ ka'dinto bhâkal notobhi ka sè bâdâ otek ka'dinto. Ngèdhâ, Pak. Jhâ' nèka, iyâ, bâsakè nèka, bi' ghulâ dâri attas, asli. Èsson la ranyèng ghi' bâdâ sè ngèdhâ. Bisa ghutè iyâ bâs bân ghulâ molaè ghellâ'. Jhâ' bâdâ sè lep-kelleppan. Ongghuwân. Laèn la, oh iyâ. Jhâ' makè ghulâ, kan ghulâ ghellâ' è compo'na kaka', èsoro abhuka nasè' ta' ngakan ghulâ. Ghun ngakan apa rowa nyamana tahu brontak. Ngakan ghulâ. Ghi' buru kanto soro ngakan, ta' ngakan ghulâ. Anapa? Tako' ngèdhâ. Marèna bocah endi pamaso ghulâ ngakan marè. Oh, malè padâ tao barokana ghi. Èngghi, ghulâ ngakan marè. Ghi jhâ' berri' ghing dâging. Malè berri' kalemar sanèka, ghuru. Ano, nga'-enga'an sè bâ'-lambâ', ghuru. Entar nyetrum rembâ', ghuru. Nyetrum kalemar, èngghi. Jadi, èsongai, ghuru. Salè setrum èsangghu jhuko', wah, ternyata teppa' ka, aduh. Allah. Èjhâring, wah, ancor. Bânnè kennèng setrum, makè tabun kennèng setrum. Allah, emas itu kuning, tapi tidak semua kuning itu emas. Wah, teppa' ka kalemar dhi'-odhi'ân, aduh. Wes, Allahumma shalli ala Muhammad. Yang ketiga, ta' langkong. Napa kelebihan daripada almarhum ka'dinto? Ta' langkong, nyo'on sapora. Santrèna tadâ' sè èangghep santrè. Yâ, bâsaghi bân ghulâ. Yâ, dhâddhi sang pottrana. Dhâddhi santrèna ghulâ èangghep ana'na kabbhi. Ma' ètemmo kè jhâ' èangghep ana'na. Beliau ka'dinto para rabu apal ka trè-santrèna ghulâ. Nèka, bâ'na, Nyong, sering apal. Mon ghulâ bân sampèyan kan santrèna sè ngabâlâ, abdhina santrèna ajunan, kan sering kan. Lambâ' nèka almarhum apal, hafal. Itu kan berarti setiap hari. Dhâddhi antara santrè bân kèyaè nèng è dhâlem atèna kèyaè ka'dinto bâdâ nyama-nyamana santrè. Dhâddhi berarti rohanina sambung bân santrè. Kan berarti bânnè èangghep santrè, tapè èangghep pottra. Nèka sè yang mahal berarti. Larang nèka. Mon ghulâ kadhâng jârèya ngatanya, "Dâri ka'emma, ko'?" Bâdâ asalaman kadhâng, "Dâri ka'emma?" "Dâri ka'emma èngghi, ko'." "Santrè, ko'." "Dhu, saporana, yâ." Kan berarti ghulâ ta' patè abit polong bân na'-kana'. Ta' patè tao. Èngghi. Bânnè kèng polana bânnya'. Bâh, èsangghu santrèna almarhum nèng sakonè' jhâ' lambâ' aratosan. Mon kèng jhâ' dhibi' to, betul? Apa bânnya' bhâjâ orèng wa-ngalowa dâlâ ka kanto. Insyaallah. Jhâ' apal almarhum ka'dinto. Artinya apa? Bahwa almarhum ka'dinto ta' nganggep santrè, tapè nganggep pottra. Iyâ, mon la nganggep pottra, maka tidak akan pernah terjadi sesuatu yang tidak diinginkan seperti yang sering terjadi pada saat ini. Karena la èangghep pottra. Dhâddhi ngaandi'. Dhâddhi kan bâdâ orèng andi' tapè ta' ngaandi'. Lha nèka. Lho, mangkèn nèka sè larang napa? Andi' tapè ngaandi'. Conto, empèyan andi' roma, tapè ta' ngaandi', makè bucor ètoron bân sampèyan. Tapè mènabi ghulâ bân sampèyan ka'dinto andi', tapè ngaandi', rosak sakonè', èbeccè' bân sampèyan. Jhâ' nantè' rosaka terros. La almarhum ka'dinto andi' santrè, tapè ngaandi'. Ngaandi' padâ bân ka pottrana. Huh, sayangnga luar biasa. Walau pandhengnga mata, almarhum keras. Tapè ta' langkong. Orèng keras enga' almarhum pèlak, yâ. Open almarhum nèka. Mangkè jhâjhân kalowar. Apa bhender, Kè? Sè rowet nèka amoso bân orèng dem-kalèndemman ta' patè bânnya' bhânta, ro. Aro mon kadhung peggel, malarat, ro, sè kan. Mon almarhum jhâ' rèng kerras, kerrassa beliau ka'dinto, almarhum ka'dinto. Alhamdulillah, can rèng Madhurâ, pèlak, can rèng ka'dinto. Open, Kè, soro ngakan. Ngakan, ngakan. Marè pacènthar, ro. Ngakan, ngakan. Ngakan. Mon parlo teppa' ka sè meller, ngara atorè pacènthar, mellè bâri' ngakan. Bhunten, èsto. Kè mon amoso bân orèng dhu-ngandhu semmo, ghâruwa. Ta' patè jelas, ro, jâ. Ta' patè jelas, ghâruwa. Bânnè ekstrovert, ro. Introvert, ro. La neng-neng dâ' malolo. Peggel, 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 nolès. Sè tolès ghâruwa ka status, mon lambâ' ka buku harian, yâ tolès sanèka. Ghâruwa mon kadhung peggel, makè 3 taon ta' nyapa. Anapa? Amek-lummek ro dinnan. Mon almarhum marè, duka marè, marè. Owo, mon la kadhung duka, bilâ alonca' sapanèka pas neggu' panjhâlin, ghuru. Ngebbher na'-kana', wer, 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 wer. Tètèm. Kèng ghâllu, ta' langkong nyo'on sapora. Mon ta' kèng beliau ka'dinto andi' kaparduwân ka Allah, jhâ' marè èpokol, abâli polè. Mangkèn coba pokol, mon abâli, mayu. Mayu ko' terro taowa. Pokol polè, pacenthar polè, pasara, mon ta' pas langsung nyo'ona èdhi. Dâ'emma, ambuwâ. Bhender? Bâdâ, bâdâ, bâdâ. Bânnya' tadâ'? Bânnya' mangkèn. Ambuwâ. Eppa'na pas ngoca', "Sapa sè mokol, to?" Angkona rè ko' satèya kowat. Rèng mangkèn nèka. Kerrassa rèng lambâ' bân kerrassa mangkèn ta' padâ, Pak. Kerrassa rèng lambâ' ghuru kerras kèng akerrès. Kerrassa lambâ' ghuru kerras kèng akerrès. Maksodda dâ' remma? Kerras kèng mandhi. Jhâ' èlabâna orèng ro alabân ongghu, iyâ mayu. Sè mangkèn nèka. Mangkèn kerras kèng ta' akerrès, èlabân buru. Ngangghuy langkah 1000, ro. Apa? Buru. Oh, lambâ' kerras akerrès. Mandhi ongghu mon lambâ'. Alhamdulillah. Mon mangkèn jhâ' rèng ta' patè atapa, pon. Atapet. Mon atapet kan mangkèn. Atapet kan apa, Kè? Spring bed. Nyellem, bah. Lepas cè' ngerrok, kasala ngerrok anganga. Èstarter, herr. Hak, herr. Ta' tenoro', bhender. Bhender, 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 bhender. Heeh. Marè jâgâ, langsung ngallè ka sèttongan. La ngallè ka sèttong kennengngan, li kulli makan, makan-makan. Ngallè polè, fi kulli makan, makan-makan. Marè sanèka, tèdung polè, herr. Jâgâ. Jâgâ. Akaèl polè. Èngkèn mon enga' nèka, nèka asli. Padâ bân sè amonyè kandhâng. Adhârâk, adhârâk, akaèl. Marè akaèl, akaèl, ngèdhâng. Marè sanèka la temmo kalowar dâri budi. Mon ghâruwa kan pendhânan kènèng ghâbây pupuk. Mon èn bâ'-abâ'ân ghâbây pupuk apa? Lu kok jhât. Ghân bâuna angènna bhâi la kiamat. Sè cè' maceremmet ka fusa' ro, apa fusa' rè? Iyâ ro sè dâ' monyèna ro. Aro sè koca' malèng ro. Kèng tapè ghellâ' non, bâdâ nèng è katerrangan, jhâ' mon ngèdhing bâuna ghânèka, jhâ' termasuk maksiat lisan mon dhu maghâridhu. Ma' ta' ghâridhu mon cè' bâuna. Dhâddhi padâ-padâ tatakramana sè ngèdhing jhâ' ngèr-ngèr, sè akanto'a padâ patemmo kèya nè. Kor la bânnè kennengngan pas pacenthar. Bhender. Dâ' remma nèng è fikih kassa', mon aghâbâyâ WC, mon aghâbâyâ mirhat, mon aghâbâyâ toilet, ghâruwa nalèkana nekkanè hajat, monyèna sè ta' èkèdhinga kalowar. Mon mangkèn jhâ' la bâdâ è kamar, yâ adâ' patamoyan. Bret, kèdhing. Aduh. La pa-napa nongko. Allah. Pengumuman. Orèng-orèng paraddhu ka Allah nèka mangkèn la bânnya' sè molè, ta' ènggi? Akadhi almarhum, kadhi Ki Syamhadi, Bu Sayuti Tiba, nèka bânnya' ampon palèman. Nèka berarti samangkèn ka'dinto karè palanjut-palanjut. Mon terro dhâddhi orèng sè paraddhu jhughân, yu' bhung-sambhung bân almarhum. Jhâ' kaloppaè. Bânnè namong adântè' haul sè bâdâ è ka'dinto, tapè haul jhughân. Ayo, nèng è po'-compo' haulèn. Mon dhân ghulâ secara pribadi, ghulâ ngahaulè bân arè. Ma' sanèka, Kè. Dhâ'ârân sè 2005 ka'dissa' bân arè termasuk sè èhaulè almarhum bân Bu Sayuti Tiba. Dhâddhi berarti ngahaulè du kalè saarè. Saarè. Berarti rèng 5.000. Ghulâ jhâng-onjhâng rèng 5.000. Bân arè. Dhâddhi ghulâ bânnè namong è ka'dinto, è compo' bi' ghulâ jhughân èhaulèn. Termasuk ghuru-ghuru ghulâ sè è Tanjung Nurul Jadid, Paiton, Probolinggo, ètolès bân ghulâ. Niat ngahaulèn beliau-beliau bân bângaseppo, bângaseppo dhân ghulâ, bângaseppo keluarga dhân ghulâ, èhaulèn terros ka attas bân ghulâ. Dan orang-orang yang berjasa, èhaulèn bân ghulâ. Ènggi ghânèka, pon. Ghu-lagghu onjhângan 2005, sore 2005 sanèka. Yâ, pola mè' abâ' ollè barokana. Kan ènggi, kan? Ènggi. Terakhir, dâpa' sajhâm? Dâpa' pon, ghi? Terakhir. Apa ta' asholawat? Wes. Enjâ' kok molè la, Cong. Terakhir, dhân ghulâ bâdâ sè matorraghi ka panjhennengngan. Alhamdulillah, arè samangkèn ghulâ bân panjhennengngan bisa hadir è tempat ka'dinto. Bân dhân ghulâ bân panjhennengngan niat bhung-nyambhung rohani dâ' ka almarhum. Ta' ènggi? Ghulâ bâdâ sè èpatoro'a dâ' ka tan-tarètan sadhâjâ. Torè alumni sè bâdâ panèka bânnè namong dhâddhi alumni santrè, karna la èangghep pottra, berarti ghulâ bân sampèyan sadhâjâ ka'dinto ampon satarètanan. Berarti santrèna almarhum ka'dinto ampon satarètanan. Dâ' remma mon satarètanan, bilâ bhunga, torè bhunga abhâreng. Bilâ sossa, torè sossa abhâreng. Dengan artian apa? Torè mangkèn dâ' remma almarhum sè ampon dâpa' ka alam barzah, pamèsem gara-gara kompakka ghulâ bân sampèyan sebagai alumni. Yâ, mon bâdâ alumni nyalèndhâ, pas ta' endâ' ka hol, apa maghi bâdâ hol-mahol dâ' iyâ? Ompama bâdâ sè ta' endâ', yâ dinah jhâ' bânnya'an sè endâ' tèmbhâng sè ta' endâ'. Bhender? Torè tepuk tangan. Yâ kan ghulâ abhântangan nèka kan bânnè ghulâ hoak. Kan bâdâ sè ta' setuju kan? Nah, kan bâdâ sè ya-nyèyaè kan? Yâ dinah jhâ' èdingngaghi. Jhâ' bânnya'an sè setuju tèmbhâng sè ta' setuju, bhender? Napa polè ghulâ ghi' bhuru para' brebes mèlè rè kan, para' nyapcap aèng mata, salaku orèng seppo, santrè seppo, pahèkarèng seppo bi' ghulâ bân sampèyan Kè Misra, ghuru nyeppoè. Bhender. Beliau la dhâddhi tokoh masyarakat, dhâddhi kèyaè. Ghi' nyeppoè nga' kassa' nèka, santrè-santrè seppona ghi' nyeppoè. Tèngghâl jhâ' mendheng sè ta' setuju. Mendheng ka sè setuju, mendheng ka sè po-seppo panèka. Jhâ' ghulâ jhâu dâri Madhurâ nèka. Bânnè ghun masalah ongkos, bânnè ghun masalah napa, ghânèka ta' èbahas bân ghulâ. Lessona, tapè ghulâ lesso bi' ghulâ èpatadâ'. Ghulâ sampè' nèng è ka'dissa' santrè ghi' ta' abâli. Binè ghulâ mangkèn parappa'na sakè' è ka'dissa', ghun ghulâ adina ana'. Tapè ghulâ hadir ka ka'dinto demi almarhum. Tapè ghulâ hadir ka ka'dinto karna polana tan-tarètan sè bâdâ è ka'dinto nèka bhunga, ghulâ terro jhughân mabhunga'a kèya. Yâ, la biyasa. ولو شاء ربك لجعل الناس أمة واحدة ولا يزالون مختلفين إلا من رحم ربك. Jhâ' sakènga Pangèran bâ'na, yâ Muhammad, adhâddhiyâghi manossa èpadhâddhiyâ sèttong, bisa. Dhâbuna Allah, bisa, cè' bisana. Tapè karna sifatta manossa rè molaè lambâ' ta' obâ. Apa? Bhidhâ. Iyâ, pagghun bhidhâ, pagghun. Pagghun bhidhâ. Mon ghulâ meyakini mon nèka pas kompak kabbhi, setuju kabbhi, matè poco' rè, taon dâteng ta' kèra bâdâ jârèya. Kèng tapè mon bâdâ tantanganna, bâdâ sè ta' setuju. Nèka sabâgiyân setuju, bâgiyân sajân kompak, Pak. Mayu kana' jhâ' dus-nodus sè, jhâ'. Dhâggi' di-budina èsorak rè bân sè ta' setuju dhâggi'. Ah, betul. Tepuk tangan. Èsorak dhâggi' rèya bân sè ta' setuju. Mayu. Nèka akhèr jân kompak. Begitu maksud Allah memang. Ma'lè napa? Ma'lè ghulâ bân sampèyan sajân sekken, sajân mathetteng. Anapa? Karena pajhât enga' panèka dicipta begitu oleh Allah. Tapè nèka sadhâjâna kèng lakar kasokanna Allah. Sekali lagi, sakalangkong dâ' ka sadhâjâ alumni, sakalangkong dâ' po-seppona, ajunan ampon nyeppowèn. Yu', bismillah. Malar moghâ bâdâ è mandirana Kè Nahrawi Sayuti. Ghulâ bân sampèyan sampè' ghu'-lagghu' neng akhèrat. Amin, ya rabbal alamin. Kaangghuy menuju sebuah bendera yang sangat kuat, bendera yang sangat besar. Apa? Tahta liwa'i Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yaumal qiyamati sa'irin. Di bawah naungan bendera Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, è ka'dinto, Bu Nyai, pelanjut dari almarhum, ayo patang salang jâgâ'aghi, jhughân mantona bân èn-laènna, ayo patang salang jâgâ'aghin, langghâr sènga' jhâ' kosongin, sè mangkèn empèyan ghi' ana'an ghi' sakonè', ayo aghâbây polè. Bârâ, jhâ' andi' lakè kana'. Ghâbây polè, obu polè, sabâ' bâ' ka langghâr. Mon ghun bâdâ Tad Wahid para rabu, beliau bâdâ Tad Wahid, tapè dâ' santrèna, sapa sè èajhâr? Ngajhârna din-dâddhi napa? Tapè mon bâdâ santrèna, beliau panèka para rabu semangat. Semangat. Dâ' remma, siap andi' ana' polè? Arapa sè èkatako' iyâ? Tako' ta' seksi apa? Apa yâ, anduh la. Usobung lakèna. Yâ ko' ta' ro'-noro'. Yâ, mayu sarè polè. Èdu'aaghi, yâ. Sè ta' andi' dhuli andi'. Sè la marè andi', andi' polè. Iyâ, la marè andi' apèsa ro maksoddhâ, satèya andi' polè. Amin. Sè dina matè bân lakèna, andi' polè. Amin. Pas ngandung polè. Lahèr pas sabâ' neng è mosolla ka'dinto. Siap? Ama' kè-lakèn sè ngoca' siap, yâ, ma' binèna ta' sè siap. Ambu mon lakè neng ta' osa atanya'aghi, siap malolo. Oh, aobâr malolo. Padâ bân ap-sa'ap. Kèng korban nyarè ta' sè siap. Ya, semoga pola marèna pas sambi kèr-pèkkèr, pas bâdâ siap, siap, siap. Ah, alhamdulillah. Terima kasih atas perhatian. Dan mohon maaf atas segala kesalahan. Ghulâ ghi' ka lao'a, acabisa ka embu' Rama, ka emba', ka sè sèdhâ, ghulâ ghi' atahlil sakejjhâ', pas langsung berangkat ka Madhurâ. Du'aaghi salamet, du'aaghi binè ghulâ sehat, lanjhâng omor. Èngghi, demikian yang bisa saya sampaikan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.